Rokok ah. Gua kok lah barubah san Datuak Naguang. Jo cicak. Ko batu. Oh, batu. Gua gambar batu. Sinan kok nago. Nago dia di baliak batu ko. Di baliak batu tu. Nago, harimau, baliak batu ko jadi. Sia nan maambiak kalau lah masak? Ba kok sampai ang kamari? Jan iko batang saos. Ado karambia teh. Malu dah. Baudang ka den apak ya? Pak. Ha, tu ah. Udah, udah. Naik kereta api. Tung, tung, tung. Den. Eh, andeh. Den. Dari ma? Pulang sekolah. Ko a warna kini ka? Merah. Alun tamat SD dah, dah. Bisuak ko nak bakawan ka den, nah, samo jo den. Harusnyo dakek bakawan jo den dulu, den se kini lah SMA. Lah abu-abu rok den. Itam mano? Ko lah pulang nyo mah. Tu mangko kalau urang maaja den mah mandanga awak. Eh, nyo iduik ko kamauan sa. Kau dak ado kamauan kau ka SD den tu iyo. Den lah tinggi kamauan den ka SD. Tu ba kamauan nan tinggi tu lah, lah tasampai den SD kini, kini lah masuak 9 tahun den SD. Kau lamo dah. 9 tahun tu basabuk-sabuk ka den tu ndak malu dah ndak. Dah. Kalau di SD tu sa lanjuak lamak-lamak sa. Ado karupuak liak pababan pakai mi tu masih ado. Di SMA ndak ado dah. Ado, kalau di SMA tu lah naiak lah, lain lah nasi goreng lai. Es ke? Ma ado. Itu. Tu kini kelas bara? Yang kini, kelas ampek. Kelas ampek je lah, den lah nak kelas tigo SMA, kelas ampek je lah, bek malu SMA. Bisuak kalau nampak bajalan-jalan baduo, jan kecekan kawan den lah. Den nak nio dah kawan den tu, dak ado nang di iko dah lah. Di kau leh, Sa. Sa, tadi den baetong dak di sekolah dak? Ha. Tadi den nyo agiah pertanyaan di buku tu. Ba ceknyo? 30 ya ceknyo. Ha. Tu dikurang lapan keceknyo. Ha. Tu den jawab. 12, Bu, cek. Salah dah keceknyo, Mang. Ndak, sabana batua nah. Lah batua dak? Batua nah, sia ibuk tu? Sia ibuk tu nan maaja mode tu nan salah keceknyo tu sia? Ibu Eli. Bu Eli nan ka baiyo, ndak bana ke tu doh. Kecekan ka ibuk tu kecek Risa jawabannyo tu batua nah, Buk, ya. Iyo, sedangkan kau punyo kadai di rumah kan, pasti kau santiang nanti mati. Pakai cokolator den mamakan-makan tu di lapau tu nah. Salah se den kecek ibuk tu. Dak ado tu doh, sabuik se namo den tu nah. Ah, tu bahasa Indonesia kencang. Atau den sabuik gagak-gagak. Salah juo den sa. Gagaknyo harusnyo sakali nyo, Din. Kencang, kencang. Nyo gagaknyo tu sakali se nyo, Din. Gagak. Iyo, gagak aja. Aja. Tolong sampaian ka ibuk tu beko lah. Lah den pai mancari sayua kanin lu ah. Jadi. Abih ko baraja rumah den, dak den buka les. Bahasa Indonesia seputaran ah. Indonesia. Bahasa Minang eh. Seputaran. Heeh. Puta-puta ndak? Sebelit nak. Iyo, sebelit. Oh, itu batua nah. Lah, den pai cari sayua lu. Lah. Den tau mungko den SMA lu, Lesa. Wak samo sakolah sia. Ya, ya, ya. Patuiklah nyo tingga sen taruih ndak nak naiak kelasnyo deh tu. 30 dikurang lapan. Duo-duo isi nah. 12 nyo kecekan. Lah iyo ndak bakawan nyo jo den nah. Tapi ado ciek nan bana den nah. Baso Minang seputaran tu ah. Sebelit. Sebelit. Rido. Siang Rido-Rido ah? Mas Ran. Eh, ndak ado lalu jak tadi tu. Lah barajam den duduak lah nak 3 jam lah. Ah, jadi lah kosong lah. Wah, kok kosong je pos, Yang? Ih, nan lalu tu ndak ado. Kada, ah, nan kada mintak. Nan lalu urang sajo. Tapi den kicek, lai ka jadi kolisel. Ah, puso. Mintak sumbangan kamari, mintak aponyo, urang takuik eh. Ang caliak, ado jajak, ado jajaknyo. Ndak ado den nak. Ndak ado nan lalu tu. Ah, tu ah, tu nan lalunyo. Bang ka mintak tu deh, ras terkuat tu ah. Yang pacik lah mari, eh. Eh, ndak salok di den elek kok itu, Lek. Minyak tanah ndak piaka payah mancari deh. Lah den baok saboto ko ah. Ndak jo ado urang manjua deh. Eh, baa kok inyo panjang se den sobok ka den. Nah, ang jo liek, ang jo liek. Mano sayua babali, Sa? Lah siap deh masak rumah. Alah. Pen cari minyak tanah lah, lah. Dek ingat lu, ah. Den ndak ketularan beko den ga, ndak naiak lah den kelas 3 SMA ga. Ai, dah sudah mandi deh. Pagi. Tak do ngaruh nan deh do. Kau kelas bara kau kini, Sa? Jangan tanyo-tanyo dong. Ndak. Nah, naiak ka SMA lah, lai. Iyo. Lewan SMP lu baru masuk SMA. Oh, dak bisa langsung dah. Wah, bisa tu. Dak bisa dah. Mah, ka bisa dah. Tu ah cita-cita kau bisuak, Sa, kalau lah tamek, Sa. Den nio di dokter. Dulu kan pas SD den kan cita-cita den tu nio jadi pramugari, wah. Mana mungkin kau randah. Tu kini lah berubah cita-cita den, den nio jadi dokter lai. Ah, jadi dokter den lah bisa den maubek-ubek urang. Ah, banyak pitih den bisuak maubek urang mah. Den balian rumah tingkek tigo, den bali oto, oto puso ampek. Hush! Ah, oto rus mah, rus mah. Ado ban lakang mah. Iyo, ah, tu lapan den bali Honda tu sado jenis Honda den bali mah. Den jadian diri den ko kayo gadang bisuak den. Iyo. Kan cita-cita ngah? Jadi laki kau, Sa? Baa kok jadi laki den? Yo, kau lah ado sado, eh. Kau jadi bidan, iyolah. Ado nah, ndak kanai naiak jo sakolah tu, Nadin. Den kecekan, den sabun arato den sado tu cita-cita jadi laki den sen tu. Itu yo, Honda kau cukuik, oto kau cukuik. Kau bidan lah. Ah, den lah jadi bidan nang kelas 3 SD aja lah, kelas 4 SD jo, ang lain ndak mungkin. Ah, ndak iyo den jo ang mangecek tu, den patuik lah tingga tu. Sa. Alah, Nadin, den maleh maiyo-iyo nang nyo. Ni, Kak. Ka jadi laki den jo ang taruih. Ah. Ni, Sa, minta muko rumah kau, eh? Ndak, ndak lah, lah batabang. Buka, buka. Bilik mah. Yo, mintak lah, tapi den kecek ang, puso 20 ribu. Ah, kalau kolisel lalu, 10 ribu. Ndak ado lalu puso doh jo kodisel. Anto puso nan lalu-lalu jak tadi. Ko wilayah awak siko manjual, jan nak mambuek malu yang kah? Eh, baa lah den caro mangecek. Alun ado lalu lai deh, den. Ang kecek ko parintah ko ha. Lah. Iyo. Apo cubo? Lek kules. Ha. Sagan ang kaitu ciek. Dak ibuang di badan ang lek sagadang itu ang agiah jo tatu. Aduh, ibuang dek lah. Yo. Ha? Iko yo mah. Ha, kuah galeh. Ha. Ah, sudah ambo, kini gah. Eh, andeh nak mangarati ang jalan ni mah. Tapuang, tapuang. Ma bainyo? Pok es, pok es ang. Eh, kadang pangan ang gah. Iyo, ndak ngarati den tu deh. Jaleh jan calah deh mah. Kurisi mah, kurisi lah jua lah. Sampai duduak den. Ndak ado ibu-ibu mambawa dari salang tu hanyo ngaleh je. Den sak den agiah san. Ambiak lamah pareman senang wah. Ibu lah gaek lo yang tu lah salang tu den agiah. Bawa lah lai den, jan lah pulang lah mari lai den. Ya, den ka duduak dah. Cangkong lah sinan lai. Yo lah, ngang. Aduh, tu lah. Ang nan caliak ka den? Ndak ado den mancaliak nan lalu dek. Nasi ang bikin nasi. Nasi, den ko salalu makan jak pagi ni deh. Kadang mudiak preman kuruh ka ko ka? Ndak barabeda. Nah, ibo den nyo sudah. Makan kaciang agiah lah tato. Tu mah cek urang kan tulang je. Urang Japang batato, bagak-bagak. Urang Japang. Tu dia, ko di ma dang kini? Ko kan bekas jajahan Jepang iko, Yang. Yo, bekas kini lah merdeka dek. Tapi kok katiko parang dulu den iduik mungkin abih den. Ndak sampai sajam urang pai. Kanai kalatiang angin apo di sinan pai ang. Kok tahu ah? Yo kama dangko badannyo. Kau saya paci mah. Kagek sado tu pusu lalu gua siku gua. Ah, kau ndak bagayo kamari tu ah. Ah, nyo bawa di anginnyo tu. Tah, rokok ang bikin ah, bali rokok lah. Ei, yai rokok keceknyo nah. Nah, lah, mato sanang ngarik-ngarik di situ, suak kida tadi. Nah, aduh, cik alah deh. Karang mudiak preman ndak marokok ah. Gua kok lah barubah san tato naguang. Jo cicak. Ko batu. Oh, batu. Ko gambar batu. Sinan kok nago. Nago di baliak batu ko. Di baliak batu tu? Nago, harimau, baliak batu ko jadi. Ah, apo capek lek? Ndak, ko ciek ko, iko di Mentawai buek ah. Tahu bisuak bini tu ah. Barubah tatuang tu. Jadi ah. Cacak. Apo tu? Cayo lah den. Bagaknyo dari nago. Cacak tu? Iyo. Ah, kok ndak merah juo matik-matik den tadi. Lah batua den manjawek tadi nah. Tujuah ditambah limo kecek ibuk tu, 15 kecek den. Salah kecek. Den lah batua den mangecek tadi nah. 15, banyak lai nah. Bilo ibuk ka kayo lai? Ang mangang ka? Ang karajo? Ang, ngajun-ngajun preman sia karajo ang? Ndak, ndak den. Anak-anak nah. Ah? Macam paja anak-anak. Mungkin anak-anak sedih pulo lu nah. Eh, kan tak makan di den, den mana tak makan di den lah, den bayar je. Ah, tilanjuang, maaf, tilanjuang. Paja kacik nah, Lek. Hah? Paja kacik nah. Eh, bisuak kan ka gadang ni kah? Gadang ni bisuak jadi preman, tak jadi preman dah, bisuak awak dah ni palak dah, anak den dah ni palak bisuak dah. Ni, ni pulang, pulang dah, bang. Emang ngicek yang. Jangan pulang. Dak ado piti den tu. Kacik pun piang. Untuak apak den mah, untuak api di rumah. Ah, bagai sincang bang tu. Dah nampak den diang kah? Lain. Ah, baru piti 7.000 dah. Piang, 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 pulang lah, pulang lah. Lasu yang ah. Deh, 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 nang usie. Pokok deh nang usie. Hai, ang pai, ang pai. Pulang ah. Nyo simbayang apo nyo nang? Aduh, nampak ang. Paja kacik, Lek, Lek. Kado kapak ni, kado kapak ni. Eh. Ni dah. Den bela, pang lah deh. Ni dah, ni dah. Pang ni dah. Ah, ni dah. Pang tangan ni lah. Kerja lah. Eh, ndak, kacik ni. Mari salah awak nah. Kuah, boleh kuah nah. Rokok duo batang. Rokok ah, dapek di galek duo batang tu. Jiik sen, jiik. Jiik. Dah bintang anam. Bintang anam dapek dia. Aduh, aduh, bang, aduh. Oh, oh, ngicek jang deh. Hah? Awak ni pahang ni paja kacik tu. Angkung ni dengge nak muan. Sia napang lagi. Eh, andeh. Ha, nang kahe, kahe, he, andeh, he, andeh. Nang mangaluih sen iduik tu taruih. Tutuik lapau, tutuik. Yang buka lah. Eh, lah bakarajo den ko nan, den buka, Lek. Lu payah mambuek. Wah, mangkak. Pisang tingga dek lah pasawangan ang nyo. Ko tutuik ka dia buka. Dia ngo nyawek ko. Ati lah. Dia ada mecin. Dia nak ambiak je mayang. Ish. Assalamualaikum, Komandan. Siap. Mohon izin, Komandan. Tadi lagi melaksanakan sholat, Komandan. Siap, siap, Komandan. Izin melaporkan, Komandan, untuk wilayah Kabupaten Solok yang jembatan Bailey yang di Koto Ilalang, Muaro Busuak. Izin, Komandan. Sudah selesai pembangunan jembatannya, Komandan. Siap, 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 Komandan. Izin, untuk masyarakat sudah bisa melewati, Komandan. Akses dari titik A ke titik B sudah bisa, Komandan. Siap, siap, Komandan. Siap. Siap. Siap, Komandan. Siap. Tetap semangat. Komando. Oh, ndeh mandeh, untuang lai tahu Komandan manelpon. Alhamdulillah lah. Lai indak kanai berang samo komandan tu. Cek mato lah mulai kampua lah. Alhamdulillah. Jambatan yang di Koto Ilalang samo Paninggalan lah salasai. Mungkin bisa basuo jo anak bini, lah rindu lo jo anak bini awak. Malah nak tadi suruah bali minyak, lah jam bara ari ko alun jo tibo-tibo tu. Ya Allah, awak ka pai dinas lai. Bang. Alai, lamo bana ka ma? Pi mancari minyak tanah tadi, duo lah gadang bateh sampai muta nyin. Nyin. Ndak ado dapek minyak tanah doh, Bak. Oi, anak abak sayang, kamek manih manyalinok. Dari jam bara pai tadi mancari minyak aja ndak basuo doh. Iyo. Ai, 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 tingga rumah tu. Bak, kama, Bak? Batanyo je lai. Ka pai dinas, tunggu komandan nah. Disuruah cari minyak, mareh lah. Astagfirullahalazim, HP tingga lo. Ko gara-gara kalau lah indak lamak ko lah. Sa! Oh, Sa! Abak. Nampak HP abak tingga, anak abak sayang? Andeh, abak ko lai. Jan sambarang latak, Bak. Buek-buek nah, Bak. Buek-buek nah, nak doh nangih bana tu. Oh, ndak buliah model tu. Kenapa, Nak? Hah? Kenapa kau? Duit ini diambil sama orang di belakang tu tadi. Di mana? Di tepi jalan tu, Pak. Tahu kau orangnya? Tahu, Pak. Rambutnya sulah, Pak. Ini kawanmu? Betul kawanmu? Biasonyo nyo icak-icak mah, Pak, pikui mano. Enggak, ini Pak. Ini icak-icak ini, Nak. Ini kawan-kawan. Iya, Pak. Dan dia preman katanya, Pak. Dah tato di sininya, Pak. Rambutnya dah sulah sedikit, Pak. Iya kan? Kaliang nyo baduo, den? Dia kaliang banget, Sa. Ado nan surang kapalonyo sulah, ya, den? Iya, dia pakai tato di sini, Pak. Ah, merek tatonya tahu kau? Alek Kules, Pak. Kaliang nyo baduo, den? Iya, kaliang banget. Nan ciek sulah, ya, den? Iya, dah satu lagi. Hitam tu, kan? Iya. Yang satu lagi giginya kayak kuku kambing, Pak. Kuruh baduo, den? Iya, kuruh-kuruh baduo-duo. Pandai, Isa nyo gituan lah, patang napak di gini nah. Cewek gitu, Pak. Isa nyo itu, ah. Iyo, Pak. Oh, kau manantang abak mah, ya. Di mana, Capek lah, Pak. Di mana, Pak? Di sini, Pak. Capek, capek, capek. Kau ikut. Kau ikut. Pak, lima sabun apa tar, apak nak takut, oh, iya, apa tar, tentara, lu le, Pak, lu nak, dia bilang, dia nggak takut sama tentara, dia nggak takut sama Kapolres, Kapolda, katanya, Pak. Dia preman banget, katanya, Pak. Kau tahu ciri-cirinya? Oh iya, yang saya sebutkan tadi, Pak. Dia nggak takut. Tatonya hafal kau? Iya, Kalek Kules, Pak. Kalek Kules? Iya. Nggak takut sama tentara? Nggak takut sama tentara, nggak takut sama Kapolda, katanya. Nggak takut sama Spiderman, Avatar. Spiderman, Avatar pun nggak takut? Nggak takut dia, Pak. Ah, sama abak si Isa takut? Nggak? Nggak takut dia, katanya. Oi, saya, kali. Saya debi dia nanti, katanya tu, Pak. Oh, iya. Kau anak sekolah, wajib diayomi, dilindungi, disayangi. Saya diapakan aja kau? Diperas, Pak. Apamu diperas? Enggak, ini sakunya, Pak. Ah, uang habis uang jajanmu? Diambilnya tadi 68 ribu, Pak, diambilnya. Ah, terus? Diambilnya, dibawa pergi beli rokok dia, Pak. Berapa orang dia? Berdua, Pak. Dia beli ini, beli ini, katanya. Beli ini? Iya. Oh. Tolong, Pak. Tolonglah ini. Kali kawan tu. Ini kawanmu, Sa? Iya, Pak. Iya, Pak. Tolonglah, kecek apak ko, Cek Sa. Iya, dia sulah satu, Pak. Yang satu giginya mirip kuku kambing itu ya, den, ya. Iya, itu, Nak. Iya, Pak. Kemarin saya digini-giniin. Cewek, cewek. Gituin, Pak. Yang namanya anak abak, nah, sedikit pun kulitmu dirasok, ha, aku libas orangnya itu. Kita turut aja lagi, Pak. Dia Oh, tempatnya? Iya, Pak. Tahu? Tahu, Pak. Di sana, Pak, ya. Antar saya ke sana. Sekarang, Pak, Pak. Pak. Hebat kali kawan. La, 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 la. Mado preman marasiang-rasiang kuku. Pi preman marasiang-rasiang kuku. Itu dia barasiah ni setiak dah. Dia salah kuku tu ndak itan. Kaha preman lah tu. Lek. Oh, Lek. Ha? Ndak lamak parasaan injak tadi dia, Jang. Cirik ang ndak, rasa cirik. Makan se injak deh. Bara caro deh rasa cirik deh. Tuh, oi. Ha? Maju, Ang. Eh, makanan, Jang. Ha. Halo, Bang. Lai sagang ka den? Lai. Lai, Bang. Kan lai tahu sia den? Lai, Bang, lai, Bang. Lai, Bang. Takuik ka den sagan? Eh, sagan bana ko den ka Bang, ah. Ha, ngarati se lah. Iya. Jadi, Bang. Iya. Kalau lalu siko. Eh, jadi, jadi, Bang. Iya. Dek. Ah, antum tu lah ka sabungkuh. Ah, ada. Untuak abang aku. Iya. Ah, aku dah. Tahu, tahu. Nan tu asilan. Tahu dah. Iya. Makan ya, Lek. Makan ya, Edi. Ah. Lah. Deh, iyo Da, deh. Mosenya, ah. Iyo Da, samo-samo Da. Jam 8 aku masuak tu, tu kasir. Hah? Kasir, mintak 20 ribu sato deh. Iyo. Nek bisa, Lek. Lek. Tentara lah, Lek. Hansip yo. Tentara, Lek, cek den. Yo, kau tentara bana ko. Hah, Lek Kulas. Mana? Ini orangnya? Hah? Ini orangnya? Iya, ini. Ini orangnya? Iya, ini. Woi. Kau yang ngapain anak sekolah ini? Enggak, Pak. Hah? Hah? Enggak, saya, Pak. Apa maksudmu? Hah? Kenapa? Nggak yakin? Ah, kenapa? Apa maksudmu? Hah? TNI AD hadir untuk rakyat. Yang kecek kau tadi mah. Tentara, den. Pi itu den kecek kau. Tentara, den. Sini, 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 sini. Ini, Pak. Ini orangnya? Dipungkang ya tadi, Pak. Dipukul ya tadi, Pak. Ditendang ya. Iya. Iya, Pak. Hah? Panjul lah. Hah? Panjul, Bang, Panjul. Saya nggak ada, Pak. Saya lerai saya. Panjul tadi, Bang. Ini dapat dari mana? Dapat dari mana? Hah? Dapat dari mana? Dia baku tadi. Buka mulutmu. Buka mulutmu. Kau buka mulutmu. Malak biasanya nih, Pak. Setiap yang lewat dipalak tuh, Pak. Satu. Tiga, empat, lima. Udah, gimana? Hah? Udah, udah, udah. Udah, udah. Hei, hei. Udah, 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 udah. Di atas, di atas, di atas. Di atas, ya. Udah di atas saja. Iya. Saya bukan marah dan bukan benci. Iya. Kami hadir di sini untuk rakyat. Iya, iya. Iya, iya, Pak. Terus, Anda jadi preman di sini? Pak Panjul. Enggak, saya dibawa ke Makalek, Pak. Ah, pesan saya, kalau ada anak sekolah itu generasi penerus bangsa. Iya. Dilindungi oleh negara. Dijaga. Anak perempuan saya kalian ganggu lagi, kan? Enggak, enggak ada, Pak. Jangan coba-coba ganggu anak perempuan saya. Kugigit telingamu, kugigit. Ayo dah, sekarang habis ini ke masjid, bersihkan masjid. Seminggu lagi mau puasa. Iya. Ah, wajib puasa. Jelas? Iya, Pak. Ah? Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumusiyam. Iya, Pak. Kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Tahu artinya? Iya, Pak. Tahu? Tahu, Pak. Puasa, Pak. Iya, puasa bagi orang yang beriman dan bertakwa. Iya, Pak. Ya udah, ke sana. Nah. Tapi bagi, Ke masjid, ke masjid, ke masjid. Preman iya juga puasa, puasa, Pak. Preman tu puasa. Iya, Pak, iya, Pak. Sama kita. Bukan kalian aja yang bersihkan. Saya pun ikut. Iya, Pak. Sudut-sudutnya gosok. Tempat ibadah ini. Mau bulan Ramadan lagi. Hoi. Iya, Pak. Jangan main-main. Enggak ada, Pak. Ini bersihkan ini. Iya, iya. Ya, itu ndak takuik dek Avatar, ndak takuik dek Spiderman tadi ndak. Pak, itu tatonya palsu tuh, Pak. Ndak ada, kena air tuh luntur tuh, Pak. Aleh, gini ya, Bu. Jangan bagak lo, Bray. Manga lo, Bray, satu. Satu lah. Pak? Duit itu dia ambil ya, Pak. Sama dia ada di sana. Siapa yang ambil? Rambutnya sulah, Pak. Dia apa kena tato, Pak. Dia masa mangasa. Tek kules, Pak. Ini sah aku manga. Jangan lah. Hitam kuruh, Eden. Dan sudah sekakinya berspasi, Pak. Dia mangari saku gosa payah. Kalua di saku lu, Bang, Bang, Bang. Iya. Iya. Anda hilang di saku dari frame, Bray. Udah, udah lah. Itulah nih. Halo guys, sekarang kita lagi berada di Perbatungan, tempat kita syuting film. Dan di sini ada kameramen magang ya, dari SMA apa dia? Nama Sia ibuk tu? Sia ibuk tu nan majan mode tu, nan salah keceknyo tu sia? Yo, iyolah. Awak ni pang, pajakat. Piang, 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 nyin. Piang, nyin. Bakok ni. Yang tungon se lah. Iyo lah, den jauah nah layok den sabanta. Ndak kalua. Mangang kah? Ah, damah tu.